Abubakar Bey alhamdulillah Sheikh Abdul Qadir Silani ala yimla tiram bi ala tanuka ala barakata jo menega jogo ye jonde ti jabe afonga ko kay kene do ko sumala la gus sugu fere fembe na sambala momo yoro de fam afonga ko kay ba fere note ikane do ko sumala la gus o te fanse bay note ne hasbunallahu wa ni'mal wakeel ne ka jira mbore ka ma flam ne nato ma tu flala o korate ko mda kala ma ko dore be wali dore man ko ndo donte so ngo bola ala yoro wallahi o ken ala di juma ke jonde bi juma do ala di juma ke ro ma fam mene alfa tere ala yere kofe ala daveo davenda ni davengilin sorola ala ka dugukolo ka damine mene na ka tabla samana ami mindo andi mindo jiri turule ni jiwo tani kile botani febe ni davengilin sorola minta hasubna wa ni'mal wakeel ga mbiti na jota fonga sanda po hedro no davengilin sorola dugukolo ka koni nda hasubna laika no sora sadi na sora dugukolo safe ala ka dabe do la min ja hasbunallahu ka ni ala ka dine la sible akana sigafio aya fonye wa kana dane na uche made aya yere ka kono kuti kono alfa kuti nebi mi vondala ne jome ko konsekansi kono ne to siri dabe jila ne ti nala kuma ko siri dabe jila ne jona ka nganala kuma ko konsekansi kono wallahi nda siri dabe na mba foni ala minke mba siro ala dila mba do ala de ba ta fanga dia wadingalo da ala la da ka tirala da 20 salin dina fiye kironi nabi moni ulazimu ni sonde kela wata wi dabenya do farale ka bo dabenya kono daventi ala ka danina ala min da ko davedo ko ala ka nyana maya bala min de hasbunallahu ni'mal wakiluka na ya davedo do ko min da ka nabi dina bla wallahi ne ba do kafira la ba jani me ne ba ne jani me nyana la kale dite la kale dite ne ayi ye sarati nyana la kale dite la kale dite ne ayi ne kisa shire ya la akana sikola fi sadi ne joli mbeni ndala kuma konsekati ne ta fo jonka di mana ne ka kafiri ala ma obere ma fo etene ma ka la sima ali mana na kafira bere ma menye mi mo la fi wanjie mano konsekati ma fo o korote ko do were obi munu maide wallahi ote tara ma fo o te fio sugu fala fili fende la ala kira ko bale mando nga fara le kishine me ko yihine de kata uma nasro ya fam besse ka to kulinga niemi ala kira aka buka si haka mina kishine me kala ni daven do ko ke ba bedo ya do ya ala mi nya dala de bado bo fani mulo min do ana bi sinsi o ka o ye ka do ladi madine dugudo ni da mi so la bi do fe o te ba shi akula me kana ba ko da do mai o ya haram di ambe baso talma fam kutubu bunye na chaya Sheikh Abdul Qadir Jilani de ala kira kumbe iri duwana waldu kela karane de nyena ba bla sira waldu kela kala ne nyena ba noro de tani nyena ka di mo da bla swaduma abi tata tala ka munu ba kere ba serki la kolu son ka sura ka to segi nana muru keru de ma nana muru keru de ba tla kutubu to ni nyote akara na alfa de nyena ya fam ne kalo sabake mitar duwana ne bita gulu bele meneni sina kabatiga do ni zela taranzelo ba bona kabla na tuna duma ba bibi zoro tuna ya fam kalo sabana bi dafa domi eta sistabe nana murke de ya mene ka dafla faraka bonyina ka soro ka be afrika na be akaka ka kuruta ka be aka aku fona yenyon zoro la handa ko jeta bana ka meno dola kana bila nene wulu nyeba danyo ka mene ne sie ya nyoro la kana bla ndoko kuna ni zinya ajoli fon be ko dogole ndela ajoli fon bia ni ma mo ko bara shini bina ma ajoli fon jiri la le de ajoli faraka wulu nyi
nya fote la joli fo bena mo ka sabalisa kema alila ala dafalindu joma dak talima ko wallahi ni nyo dana mali man ya hasbunallahu wa ni'mal wakil ga titi ga nyoda du golola ibate ifati wayi rati doka yele ma way dafali ala ne be nyo nda eri anye bai ni mali mana ke ga nyoda o te kafire o te la me ibada ni moni kala mali man ya hasbunallahu wa ni'mal wakil ga ala ne bina ga job belen gere jega dibade e alai iti ga joda jila ko so ngala be bule ka jago gweta u yoro ni ma fen ubalo ubi here nyini e bi ga joda bitigi tigi ba ka bitigi de jodi hasbunallahu wa ni'mal ala le bi jo ne dahidi men ngere ga soro balaw ye ala di ka bitigi da nte bita mino je do mini joni me ma ka ta sa ana masa ala de buci ma a sabalisa ha aye gien falmbolo la je kata kono bi bwa nya ko ni hasbunallahu wa ni'mal wakil de kata bolo yini dona ala de badama sale bi safien de bi tabari hasbunallahu wa ni'mal wakil wara bari bi balo soro nay o se ga haram ni jugo ha wa ala ka dabe min ga bua be na ka di ala nya be na ala ya kanu ga te ma be ga li kela fe ala bi ki fe ala mo ti ko to la yeni kanu da makama ala ya do ma deme na do ala kala mo do kishi ne be kala o ka ma mandi alu ka ma sukan le do deme nyu amin kere ngala ala fe o de tilala ka ta ka baraka menenye ka tilaka ba ma wonye da ka ko kira kele deme ndo ali bin abi talib amir lil mu'minina ka sego to mo ti to kala di kirama aka so ka deme ka badiri ke ni wiye sirfiya ta to bi ta si na ali bin abi talib de lo ba ta ala kirala wasi na ali ya hasbunallahu wa ni'mal wakil ni ma so do mi na bi ta malikul hudamu fe na yi jongo mene ako ne sabali le do ni ge alai mbi jien ororo ko ni yetu nga ala ka deme be hasbunallahu wa ni'mal wakil wasi na ali tamay den hasabalisa anna tarika ya devan ko ala mi nya beti ga mu ko be mo ka ala de ka do anda ke tira o tan tarika da ndangu be ma fato mai de fiyaw wani hasbunallahu wa ni'mal wakil kayya dugukolo ko jibi boliga dugukolo yoro da tugu anema ba kadira de bega kele no ya ka gien yoro la anema bika wa gausu mena wuli gien ko kola kutubu dugole na belebele ba be wuli abe ala yo kew na namur keru de ala yo kayo ala yo kay bon ala ka akli nyuma dama doro ala ka akli nyuma dama ala ka akli nyuma dama ala ka ansabati ala ka ansabati ni ken ne ma jugma ya law ha la ilaha illa allah al malik li haqq al mubin meni ni de ken jumendo ha wallahi la ilaha ila allah ya alako el maliku ede famai li hakku ede cienti ali mubine ka masa bangne do hali fiendo ala ko sangulo tay fatai ala ka masa dugo be bi tama dugo le ngai bari ajo bi be na ko de na atabida ha sani mi ka ka shuru di ka nyobi do ya ka wuro bi jodi ala ka masa bangne de ibi nyo fiam ne tadua allah ala ka buye se ka mo bi se ka haram ha emoti sabali wallahi ala yemi ka makaya ha ko mo wabi singi to miziri wala ka kafiri ko fitini do la hali ta jadi da do mali akma da makama ha da do mali akma da makama ha tarikaya bi jiye kono a tarikaya bela jele wuruhana bi samani ke hasbunallahu wa ni'mal wakil wuruhana nemani hasbunallahu wuruhana warabade e bi waraba betere waraba min bi waraba to dun o waraba indidu jara mangana soko ma fe
tile bu bɔ waati min tile o seli bɛ kɛ wagati min na o b'a sɔrɔ ale yɛlɛla k'i da wala ka ou bien kulu yɛlɛ da la ka sɔrɔ k'i ɲɛ bɔ ka bɛn tile ni su bɔ tɔgɔ ma o tuma na a bɛ nɔrɔ sama ka bɔ tile la fo ka taa tile ŋɛɲɛ s'a ma dɔɔnin n'o kɛra a bɛ sɔrɔ ka don tuba kɔnɔ kelen n'i b'a ɲini i b'a ɲini cɔrɔ misɛnninw de minnu bɛ yaala a jɛgɛ nka tɛ joli mɔrɔmɔrɔw nɔfɛ o de y'a wuranɛ ye a y'a lajɛ wuranɛ bi a tarika jumɛn na min b'a bɔ wa tarikatigi fɛn o fɛn b'a yɛrɛ dɔn tɛ sɔn n'a surunalaya ka kɛlɛ i b'a dɔn i b'i tugu de ayiwa i b'i tugu walayi n'i taara o la i b'a dɔn i sera fɛn dɔ ma o ye ala ka kɛ waraba min bɛ balo waraba tɔ la parce que fɛn min bɛ bin dun ale t'o dun fɛn min bɛ bin dun fɛn dun tɛ ale de bɛ balo o la i bɛ siran min k'o ye waraba ye n'o n'a ye ɲɔgɔn ye o b'i dafa bin na k'i jɔ ala y'o kɛ cɛ min kɛ wuranɛ ye o tɛ fɛn lankolon ye ala bolo tɛ fɛn lankolon ye ala bolo kadiriya yɛrɛ c'est-à-dire n'i donna kadiriya kɔnɔ ka taa dɔ la i bɛ kɛ diɲɛ mɔgɔw ka maani ye sabu diɲɛ kobaw ni ko kirikara e bɛ dɔn i ye cogo la i bɛ suma ten i fari bɛ fa i kolo i bɛ kɛ cogo siya dɔ la ten u t'i jate nka n'u maga la u b'a de ye kadiriya de b'o ka maana parce que min bɛ n'i kan a ka giri kolo ma joli min bɛ n'i kan ala ka dɛmɛ min bɛ n'i kan a ka giri kolo ma kadiriya de b'o se maa ma kɛnɛ ti kɔ la fiyewu a b'o de se maa ma o fɛn tɛ o ne y'a hasbunallahu wa ni'mal wakil an bɛ don min na komi bi alhamdulillah n bɛ ala tanu n'a ye n bɛ ala barika da n'a ye wa n b'a fɛ fana ni ala ma basi wɛrɛ se ma n ka dunmaya kan fɔ don laban na o de ka di n b'o de ɲini ani o tɛ anw ye 11 de ye 11 de ni nana ni siya wɛrɛ an bɛ ka 11 de ala an tɛ kɔlɔsi ta ni nana ni 99 an y'o dafalen fana o tɛ o ala y'a latigɛ cogo min a bɛ kɛ ten o si bɔra cɛ min na n'i y'a lajɛ ka taa ala kira dɛmɛ na kisi nɛmɛ bɛ kira ye kira yɛrɛ ka l'homme de confiance walo de la kira kun bi i yɛrɛ di maa min ma n'a ka kiraya ko dugawu kɛ ɲɛ u samana ka bɔ yen de dalima fɔ u samana ka bɔ yen de tuma alhamdulillah ala tanu k'ala barika da fɛn tɛ fɛn min fɛn lankolon n'i nana ni fɛn wɛrɛ i bɛ si nali de nɔfɛ si nali kun ye hasbunallahu wa ni'mal wakil de n'a t'o dɔn n b'o fɔ a ye wa a m'a ta damana dɛ ale ma foyi k'a kun a y'a ta ala kira de la kisi ne bɛ kɛ o min ye dabɛn bɛɛ kuntigi ala y'a latigɛ daminɛ ni laban na wala i sɔnna i banna ala kira y'i kuntigi elimu taare ala y'a kɛ ka ban min ɲininka so ma di ɲininka a bɛnnen ma i ka kunna jalo n'i ye kɔri i kunna kuya la foyi t'i tiɲɛ kira ɲɛ i sɔn yɛrɛ tɛ fɛn baara ala y'o fɔ ye o a ko ni ala ni ka mɛlɛkɛw bɛ soli a kan e maa min k'i da la i nɛn na k'i da mɛn na k'i ye mumuni ye o tuma i yɛrɛ ka sɔli a kan koyi wa n'i b'a k'a caman ko don parce que n'i ye min kɛ n b'o se k'i ma ala mago jumɛn b'o la bilen a ye soli a k'a caman n'a bɛ seli a kan a kana k'a dama ye dɛ o seli tigɛlen a ka b'o ma a b'a somɔgɔw fara a kan bon n'i ye somɔgɔw ta n'i ye kira yɛrɛ somɔgɔw ta k'u lajɛ cogoya façon wɛrɛ la i bɛ n'a sɔrɔ silama lakikaw bɛɛ ala kira somɔgɔw ye kisi ni nɛɛma kira ye i bɛn'o ta n'a ate n'a ka kɔnɔ ale kaw sara fasali de la bɛ ka waa naare na siya ni ya ka wala Muhammadu anw ye kɛli kɛ e ye ni bɔnna caman ale kaw sara dɔw y'a de ko bɔkolo caman don dɔw y'a de ko kɔmɔgɔw caman don dɔw y'a de ko lahara ale kaw sara ko don mais an bɛ jumɛn ta kuma t'a la laban ko juguw kɔ bɛ tigɛ silamɛya de bɛ tugu ala kira kɔ la mais ala kira bɔnna de silamɛw o tuma n'i solila ka k'i ka soli a n'a somɔgɔw wala ali a n'a somɔgɔw somɔgɔw jɔn minnu b'a ka misiri kɔnɔ n'o tɛ makanka minnu n'a tun bɛ fɔ a kɛ bange n'u banna o tɛ jamana kɔnɔ hali ni ne bɛ farafinna tile bɛ bolo da la ni sɔnna ka don a ka misiri kɔnɔ mun n'a sɔnna e bɛ se ka ne b'o la o tuma n'i solila kira ka soli mɛ ne yɛrɛ kan solilen don ne yɛrɛ kan ne yɛrɛ y'a soma dɔ ye
Tarima babu. Solila ka solila nyereka. Ni solila ka solilika. Silama ka dida. Mo bu nyima ka nyonya nyongo pe. To bu solo silama dina de la. Ka nyima ka nyonya nyongo pe. Yayi. To solo silama dina. Wala adi. Wasahab. Wasalim tasalim. So mo ga yere. Anani utatugu ba. Ngara nyini. Tumina ka bara atuga minga koka. Asubuna lawana nu ko abeta ayuti. Yana siyaw ko kishi da auye madama awu jinya kono karawo yo fa auye. Ako la sababe ako aka chala ko mati kishama. La salama dinya, la salama nasu, la salama mauti. Itina kishi je toroma. Kira tola. Na ma tola walju ya tola kutubu ya tola ma ya tola maju ya tola itiki je toroma wa itiki je adama de toroma parce que je toro bi min ti je adama de toro ko ma bola bana bola fioro bola ngo wera bola min ta adama de toro mais kina kishi adama de yere toroma wa itiki ala kasayama abada madame bi je kono ko bay ka dala kishi tiye ni nun toroma donc kishi tiye femina ka ba minga kusima usukanti ka fo mola la ko la kishi la ofendeu gondala fende kila fende kishi la ofendeu ali kitala ko la mele itakira ko la mele ta do ne ko do soro la sunguru ba ti bla ko tele ke nyongu na bari ko na bala ko la de kuba kira ko la de Mosaka sura mena ba muku ka ke yo la je joro na ala ko dole kaburu ko dole o bala ko la re le kishi jogoli je to roma ma de me ba kono min ga si mo su ka dilan male ba ke so te na ta na ko ne do bla kishi yenga lo tige ni bi to nya ka to nya bi to ala tenga lala na ki yo bodai o de ka usima ala ka fara ala ka jonga ala ka fara ala ka jonga ala ka nguna uja ala ka na aja ka sibabu ya ko la yalla rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ko ni tudunga min do bina nya to ko no do ko kana ka le mana jende ba to la dafa so ko do abete mana ka ba amba to de dafa ko to da le do gwe jiri sa lo sala ye do ni jiri shi ko bia o sala ye do ku ko tige ka ambale ka dimba wele mo sala ye do bu ko sa ko do kana ka daji tu ka fe be bula ku te fe yi sala do ni mina sala so sa be kala ndine no fe de ko so ala kira ko kishi ne be ya ko nyela ba do na ko qur'ana kala ko na ko danga akala bomba la sirati gali mustaqima sirata lezina ani amta alayhim gayr maktuba alayhim wala dana sadaka lawla sirata mustaqima ba don dongo de ko ala ma ko mla siraka mi ka sirata ga tele ba don ya kala to gonye bodon kum ya sama ya don taridi daga yo kala mi ba don kum ya sama ba don toro mi nabila yunus soro ba don mi isa soro ba don minye Musa sura ye badon suratul mustaqim na ko de sura et lole tulule ka dai no ki ka tuliye ti bot le ti ka poye ko suratul mustaqim mai ala e ka di ala e fen wala ya mustaqim ngo biya wolu ta sira be go de ni wa ka so bola bugali bola nene ni bola makan jugu bola toro bola kongo bola minoko bola fioro bola dabali juga bola fe be bola nyenguru yo la nyumai yukuno de mo sura fil mustaqim inde ala ko dawda ma ko fo nga jarabi ko fe ala de ba ka jarabi do ako fanga jarabi ko fe ki to la ilmu su wala ka yani je wuli ci ako fanga jarabu ko fe ala de bodo e bodo ne bodo ni ala ko nga jarabi ala mi ba do mi sigi ko ka la ben de kono sa abi min di ma ko ta fanga di ma aba no de ba do aba ke malangulu ko parce que c'est baya babulu maka mi na tiyele ma tisira sirinda ga daga na mo tila di mo de bisama ale mo ko tila tisira daga nya ka mo ko dunya mo ko la kira
وهو على كل شيء ما يدا يعني كن كسي يبي بارسا ومن ألف ميني كلامي إننا يابيني بدو أبا بدو لا هرفنا بيني كم أكا كم أدي ما بقوليكا سكوبالي ما تقول من بقولي kama to imare kama ala man to la ka joni mo ngam ta nyere tede aka joni mo mun kanu bana ala kan to olu ko nam se ku la dege doni ala kan to olu kama no ta nyere ko ta ko kama ka joni mo ma bi bi abura ka bu to ko se ka bi bila lu li ka wa ti jalu li a to ba di ke ka la mala ago wulu dal ba wala bla sadu kata tu ga kira na ga ragi ala ma kirati ni horomo yo nyon zoro lala ampulu bi mena yoroja ni poto na don don kata fo yibe ampulu bi mena don ore do ala ka kere ni ba buye ko no ta le nga fumo ko ta sikoro ne bu ku ko dia fara nyonga ka do denga kono ka datu kila bina di do machine pedro tikato ngukulu kurane ka be fara nyonga sebe be songo fe kwa bitala kila di dabila ka ika be fara nyonga ka do ngukulu ka datu ku piu kila bina do miya da falela fina tikato ba mi yoro na ta je ka ta bi ka ba mi yoro mi ke alai e ki da wa kuma da I didn't want to get. How need a car go back to what it is? I couldn't let Lee. Mbabang Chugalamin getting alley. I be yelling when I go back that you that you to see. Observe that work. To see. I have bang you. It is see. I get to a football. Sangolo. Si kaba ko yale lo sangolo la. Mele ka munu be ngu dala kira de kama. Sangolo ni dugukolo barola. Sangolo ko ale korota ale ko se bale ale bi duguma kolo ni fembe ke. Parce que ale le mitle bo ka jo dugukolo ka bi ji près dugukolo bi ji soro o ka bi on bi fale donc ale ko mi ke na ale mona dugukolo ma ti fen soro ainsi de suite. Dugukolo ka ma ko wa fi o ko be kin mais ala fe do kenere nyo mo ki o ma ne ko puta ka tebika ako chogodi ko ale korota le do tile ni kalo ni do ro be ba le le bo jibi bo ale la ka se dugukolo ma wa korota le do fona ako ko dugukolo ko kin ko ma ala fe ka le la ala ma min ka sangolo le la ko tangolo ko mu ako tangolo dala mi ngama nere dugukolo dala mi ngama jeni la khara dala min gama sayali bolo dala min gama shuni tli dala min gama jaleni kene dala min gama seni sendanya dala min gama no ye jien adama deni jine udajiru mene bae kata do ala ka di jine kono la khara jodo na ala yo kanu da bebe o kanu e da bebe da kunye ako bi bangni dugukolo sala ba ka nyina maya ka na sala fona bi dala dugukolo ko ne bi ala keme ka amula dugukolo ka o me ka amulo kaba ko yekoi tangolo mu yenya bako kuma na bete ala nyere bolo fla ko tale ba aka eka ala ya bunya kama ekana ni chenye ne le tangolo la nga do so ane ma had na kala shukele ni jen so tili kono ala ka so ka shinya o de barata la be aljana balo film ban wolo blama bo awon yere de be dugukolo safe o meke awon yana kaba ko go fo dalo shukele zagolo la tamina wole kala mulo ko bai ye kaba ko dai ha na kuna di alaye kwa nguka ko alaye ka taka la mi tam lo sangulo le la ka pe nyimo mla dugukolo ka ya parce que nyuma inde kumbe ya ade bolo la ya dala ya mi ala mo so ka mbo ya o ha atala shukele nga yoro na onse no bashia ha na mona kire kuma fo man nabi ma kuma fo ala ko dafa law na ma fo ndala ni kire ma fo ndala nabi ma ye ne mo fo ma yo mo fo ma shi ndi kire ndi nabi ma ndi ula azumi ne mo fo ma ye ne mo fo daveji wane toyi me nya amiru laidi nyole fo
wanyo fo halishin o jari nyo fo ma je nyo fo nyo de wa bo de do nyo de fi alishina dane nyini ngako wa fala ko uya internet ga ko nego ko ndala sango la ko ela ko obsega ka chukoli ngo wa kange kamana kwa parce que ne islami ko kafiru ko kutala avion ja kalo sabe yemunga hakan bil haqi kafiru jena ba ko balta avion ja ala ka kalo sabe munga akwa yedu kuma ko wala sagolo du ko ala ka kuma kan fole ko sabu akala ka sama wate walarbi o wulu bla fla fole ko